Halo, saya Dr. Nesa. Nah, foto di belakang saya adalah foto ketika saya belum dibotox. Kenapa saya dibotox? Karena saya punya keluhan teeth grinding, di mana pada saat malam hari, gigi saya secara tidak sadar itu akan tergetak dengan sendirinya yang mengakibatkan otot di bagian sini itu jadi pegal besok harinya. Nah, itu juga membuat muka saya jauh lebih lebar. Akhirnya saya botox di bagian otot masseter di sini, dan hasilnya sangat memuaskan. Udah nggak pegel lagi, dan juga banyak yang nanya, dok, kurusan ya? Dok, diet? Enggak, cuma di botox. Buat kamu yang punya masalah ini, silakan konsul, kita beres.